Enak banget ngopi. Iya ini. Lah, lu kemana, Sud? Mau ke warung. Warung. Heeh. Berani lu? Berani. Emang apa? Yakin lu berani lu situ? Berani. Syukur dah kalau lu berani dah. Ya dah. Nah, apa gua kata?